Lmuhim, aqa-c g ijj n vidéo ssanit a xuya Nureddin. Qqan ɣa Najim, mac s-qqaren Najim zi? Lḥaj Ḥemmu Muḥabac. Najim zi? Lḥaj Ḥemmu Muḥabac. Najim Muḥemmed, Lḥaj Ḥemmu Muḥabac. Aqa-c Najim yedwa-d danita ɣar kampu, qa iɛedder taddart-nnes, yari-t itsemma, yeɛni, mliḥ tu. Aqa-c isewjed-aneɣ timeǧǧarin-nni tusit-d ɣar-neɣ. Timeǧǧarin. Necc ad awem-uceɣ timeǧǧarin. Accini yuc-aneɣ-tent wa. S jjemr déjà. Lmuhim, abeɛda mliḥ min yegga danita, idwer-d danita, qa iɛedder taddart. Aqa nsekwa. Tsekwa Fransa. Tsekwa Fransa, wa. Abeɛda bac ad ssnen lixwan, aqa-neɣ g uɣir umedɣar. Aɣir umedɣar, netta d sidi umedɣar. Ntmenna marra yiwḍen ɣar ǧaja n taddart ad asen-tɛemman, yak? Waqt tiri teɛmar ca umcan iɛedder kulci ibriden-nsen. إن شاء الله. Wakin wa Ɛumar, mayemmi ddewred tsemma tuɣa taddart texra, umbeɛd. Wa? Armi d 2021, 2020, melmi d-tusim danita? La, u 19, u 18. U 18. Izi melmi netta texra. Xuc l'aṣel ssayt tgum Misserwa di 86. Di 86. Di 86 nedwer-d ijj ɛamayn necc d baba, ad t-yerḥem Rebbi, d yemma. Nezdeɣ da ɛamayn. Rebbi di 89 nedwer hwa ssa 91. Rebbi yamur. Caḥrem neqqim di Nnaḍur. Iwa zi lweqt-nni netta texra. Armi d rexxu. Armi d rexxu. Mayemmi d-tusim, yeɛni belxuṣuṣ, ma Bla mi nedwer-d ɣar l'aṣel. الرجوع إلى الأمر فضيلة. Wa. Hiya tazrida. Trebḥeḍ, rajeɛ beɛda ɣar Sidi Rebbi lɛalamin. Allah ya wdi, hiya tazrida mudu, ad tedwer ɣar l'aṣel. Ad tezder tamcant, in ca Allah. Allah yerḥem lwalidin. Maca Nur. Nɛezzeb ɣas waha. Mamec? Nnaḍur nɛezzeb ɣas waha. Tamcant akk ɣur umedɣar, mac as-qqaren nica tamcant? Aɣembu. Aɣembu. Maca Nureddin, mi t-id-yarin Ɛumar d Najim, mi d-yarin? الطبيعة يا والله العظيم. Wa. الحمد لله. Tsemma deg jjarda ɣa barra, kulci cwiṭ. Isem n jeddi, Rebbi tuɣa yemḥasen. Isem aqbi tuɣa wa d yemken. Bac taddart tenḍel tanect marra, wa tbin. Qa waxxa xas yini ma di taddart tban tanect, waxxa tbin wa taddart. Mac twarid cḥal n yiwdan i yeggan acnaw kenniw, tsemma tuɣa tudrin-nsen xrant. Qac mac twarid, mac tlaḥeḍ xibar-nc, tsemma d yiri. إن شاء الله yiwdan ad mmanin ɛad. Cḥal? Cu Ḥmed Lmehdi. Wa? Wa. Taddart-nsen. Cwa tessiɣ ca deg umbu, maca tessiɣ xas. Wa, yebna din upumbu. Wa tessin ca? La, cwa tessiɣ ca. Lḥaǧ Murud, ɛawed. Wa. Mmi-s Ben Ɛisa Muḥemmed Zin Ɛumar, ɛawed yarsu-d yebna dinni. إن شاء الله, ad mmanin yiwdan, ɛawed i ǧǧan di barra, i ǧǧan di Nnaḍur, yiwet sent, win, المهم, مرحبا بهم, مرحبا بهم. Mimun, ɛawed. Mimun, mac tuɣa cek Mimun, di tqicci. Tuɣa icarra meskin deg uzgen. Qaɛ Mimun tawa yeffiɣ bu lqabila, yeffeɣ yeqqim deg win. Nniɣ-ac a xuya Ɛumar. Ṣabat ci waxat wa neffeɣ ssa. Wa. Bac wa ndekk ɣar muɛanna. Tazd kurmu. Tazd, wa nfi bu yemci. Tsemma tẓuar d familya. والله يا ودي تقول tazd. Cḥal ci nxeddem di hadda. Tanect tuɣa barra marra, tessiɣ ixwani ṣṣḍar, di, والحمد لله. Mi zi tebdam a Ɛumar, mi tebdam bac ad tɛedlem tamcant-a, mi zi thenc. Tuɣa tqewwa d kulci. Bac tɛedleḍ ɣa huwa, wa yeqsi tɛedleḍ da. Kulci billah. Awa ɛnas zid. Iwa, njuṛṛeb da. Ɣa yeqwani, di xxam-nni n barra. Imi tgim tufim ca imucan hedmen, niɣ la? La, la, tizeɣwin wa. Tizeɣwin wa. Tizeɣwin wa. Ca tebdid tgid llajuṛ, imi tgid? La, tgid يعني في عمام، يعني في عمام، نتوتي في عمام، شو شخص الحالة الخمس تبان أخوه وذي لازم. Tuɣa wa d iswud fa wetma-c? لا، لا، ولا فوتي لا سيفيت. Yella mac tsif? لا، أيوة، بوشا. Iwa aman. لا، ما مازال عاد. مازال عاد سيف هو. Aman ma yestewi d aman, tayem d-tsawa. Aman زاد تري طوموبيل واه. Idan wa d bu wanu dayen di lminṭaqa. La, da wa d acu. Minzi meɛrufa ɣir umedɣa marra da yeswan sakin, maca yan wawal. Yan wawal, subḥan Llah. Wa smac ɣak srita tcari qqaren ccin dalita aɣembu di butiyben s njamal walu. Isemma lɛaṭac, ɣa walu mani ɣa tsewen dalit. Iqurac ɣas laman ccin wa ɣark. Anutni xef nessawal. Wa, anutni, wa. Anutni xef nessawal. Cḥal muḥsinin aqc ggin di Iqurac, ccin walu ya. Wac taḥ ṭumubil teqqel ɣer Iqurac n taymeḍ ssniyab. Wa. Muckil n waman wanita, yeɛni. Aman walu. Waxxa i Nimruct tmun, walakin wa Nimruct wa ɣa yeswen Nimruct. Waxxa yesɛa di Nimruct. Iwdan ccin aṣlan n walakin nɛum sɛa, ma. Aṭas, Llah yeḥsen lɛawn. Axu yezdeɣ lkampu, yezdeɣ pubri. Ɛumar, umi tusim, yeɛni, cḥal uɣas tuqeɛ, ad yili aṭas uɣas tuqeɛ bac teḥḍer taddart ddur d. Ɛebd Ṣṣamad, nɣa cini nga leḥsab, wallah ma nga leḥsab, wala ktin ɣas tuqeɛ. Ɣas tuqeɛ. Ɣas tuqeɛ. Iwa mac twalid tili iwdan dinni yeffɣen ssani tili ruḥen ɣa tneddam, yettmerxun hara, lḥudud bellɛent, frontières bellɛent. Pubri-nni yezmer ad idur ɣa Lɛerubiyya. Ad idur, ad idur. Maca ɣar xudni d ɣastu, yeɛni ɣa taddart waxxa. Xud ya sidi ɣa ij uxxam d amezwar. Mani ɣa yeffeɣ? Jmaɛt ɣir uḍaq meɛruf zzayt. Ad tecni iwdan taḥnac, ad tecni ɣarib, ad tṣawar axxam-nnes. Ad k-yesɛed. Ad k-yesseqef, ma ɣa tesqef. Qal-as, ɣarib ceddu tiḥar, Allah yexlef ɛlihum, marra, ɣir umḍan marra, qɛden ɣar di timsakin, ɛawnen ɣa ɣanim. Kul jmi d-ikessi, ḥedd isgaɛad tari, ḥedd isgaɛad tiri. Hada bdi yebda wa, ya Rebbi lɛalamin, ḍa. Ukni ucen 3 snin zeg wama, 4 snin dur mada. 2018 l'aṣl nican, yeɛni zeg wama. Xwa qectu dak lmubadara ya ɣir umḍɣa, yeɛni ṣḥab ljaliya, ɣa ɛeddren ibrid-nni. Kemmrna. Tma. Nefreḥ, nefreḥ, xuya, wallah, la, ij nnacaṭ zeɛma temɣar. Zeɛma ggin ij nḥaj nettaṣil Rebbi lɛalamin, ahni jaza zzayes. Wallah lɛalim. إن شاء الله marra ɛedren. إن شاء الله ɛedren tudrin. إن شاء الله، إن شاء الله. Ɛedren tudrin, jmaɛt dicten. Bda tmezzik, taɛmel qdiya تاع نسغاش منها. واه يا ولدي. واه. Wenni izemman ḥetta mara izemma iqadin, yeɛni, wenni izemman ad iɛawen ḥetta iwdan izedɣen da, qad iwdan ɣasen tudrin tudwment. Wenni izemman ad yesseqsa, ad ifettec, ad yesseqsa qa iwdan mexṣuṣin, ctwariɣ zeɛma ṣṣaraḥa dayen. Da iwdan ɣasen tudrin tudwment wa d-yewwet ɣa iɛawen. Wah. Iqqar jmaɛa tɣni waḥed, waḥed. Ma yeɣni jmaɛa, ṣaḥiḥ. Ma ad yeswalu, bla ma yukcef ufus i uma-s, wa ad yeswalu, ad yesɣer. Ɣa tseqsan wa, win ixsen ad iger xa ad yesseqsa. U ntmenna lmasira n ibriden ad nejḥent, ad kemmrent ar aneggaru. إن شاء الله البداية غا بريدة، وإن شاء الله قوا غاس والنهاية غا منايا. إن شاء الله. إن شاء الله ودي الحاج. U ḥetta iwdan ibedden x ubrid dani ta g ɣur umḍɣa zeɛma di lmustawa iwdan, yeɛni, الأساس يتسمى، ثاون العائلة، ثاون الأصل marra, yeɛni, kulci. Wah ya weddi. وتمر بالخير، بدي ستري، بدي صغير عيب. إيوا الثقة التامة، غير السور من يتجا. والله أي حاجة. Yetbedda k ixeddamen, win, yeɛni, زي من الصباح من 7 يتكوماسا الرمغ. قومي كوماسا المبادرة يا مغرب. انت كيس ندير. Ica lfikra ɣas n-tekc di lǧaliya-nni, inni gin lmubadara ya xu Ɛumar. Ica lfikra wa ɣas n-teǧǧi mac twarid, yeɛni, كملاحظة, yeɛni, bac yetsemma. تسمى الله خو من شيء. وغير واش الحاج زعما لازم تيني. Yetsemma min twarid teggin taqad wenni. لا، لا، min teggin wenni nta. لا، لا، min. Qa ɣa ca n lfikra s-n-teɛni di tsemma, yeɛni. واش يمكن نوفق سيدي ربي العالمين، يعني يعاون سيدي ربي العالمين. Marra ntedɛa kis-nsen ttewfiq. عاون الأهل نسن ويموت يرحم سيدي ربي العالمين. حاجة اللي يقيم فوز بفوز. والله يرحم الوالدين. نقيم نشبك إن شاء الله فوز بفوز. البداية. الله يرحم الوالدين. إن شاء الله خاصني يخلف ربي العالمين. شو جوان مع ذا يسنوها يعني، ولا كتير من دار الشبكة. السيهان الشين الساليتا. الشين أمر ثرغ دانيتا. أقرغ كيو. صحيح. الصلاة والسلام. إني هو يبغى. Nnac a xuya Ɛumar, timedjarin n tyaziḍin neɣ tisekkarin wa? La, qcalita n tsekkat. Wah. Ana d 10 tḥebba ma ندير. I tin nneɣni? Tin n tyaziḍin. I tyaziḍin mani s-tittawi? Tɣiɣ tessa. Uca qa taɛawen tanit. Wallah illa mliḥ, ij n lḥaǧ tamqar. Hadi ma tasnu wala iqqar-ac, ukcas lxir i tyaziḍt taru. Din ḥedd iqqa ukcas aɣrum, din ḥedd iqqa ukcas imendi. Wah. Kura min iqqa, ta wa din illa imendi. Cekmin das ɣa tini ḍaɛu. Lmakla. Ziṭa. Tlasa tced cciyux tid wa ṭṭawt. Ḍewren ṭṭawt. Marun sɣirna niqaw ṭṭawt. Cayun tid ɣari ɣa ṭṭawt ṭṭawt. Itma. Ijjiwen tebda ṭṭawt. Iwa nican, ṣaḥiḥ. Walakin ma aṭas n wawal iqqar-ac lli lxir. Itma ay ḥaǧa wi zzay-s axuc, ariglu. Ukcas tec, ac tefca mǧeǧ. Wa d as-tefci, wa ac-ticca. Ɛumar, tcekkar-ik-nni xewna tmejlis. Cini teɛjib-aneɣ ɣer ḥerx minni yuḍan tasdjit-nsen marra iɛeddir. Tcekkar, Allah yerḥem lwalidin, tcekkar qanat n Cdi Marrif, Allah yerḥem lwalidin. والدينا والديك أخويا عمر، شي يحفظ ربي. سيدي ربي العالمين. إن شاء الله، يلا. إن شاء الله، بارك الله فيك. سلام.